Shabbat Shalom, everyone. We seem to have had some technical difficulties, so we are just checking to make sure that we are back up and running before we Okay, we're not quite sure what happened there, but we seem to have lost our stream, but I'm glad to see that we are back up and running. Thank goodness that we had Kendra Norman here. So let's just take a moment and actually we're even going to go back a slide and allow us to go in. Yep. 1 second here. Okay. Thank goodness for Kendra Norman, because I'm not sure I would have known what to do. How deeply you have loved us, Adonai, our God, gracing us with surpassing compassion. On account of our forebears whose trust led you to teach them the laws of life, be gracious to us, teaching us as well. O merciful one, have mercy on us by making us able to understand and discern, to heed, learn, and teach, and lovingly to observe, perform, and fulfill all that is in your Torah. Enlighten our eyes with your Torah, focus our minds on your mitzvot, unite our hearts in love and reverence for your name. Then we will never feel shame, never deserve rebuke, and never stumble. Having trusted in your great and awesome holiness, we shall celebrate your salvation with joy. Gather us in peace from the four corners of the earth, and lead us upright to our land. For you, O God, work wonders. You chose us. Truly, you drew us near to your great name, that we might acknowledge you, declaring you one in love. Praised are you, Adonai, who chooses your people Israel in love. ואביכנו לשלם בכנפות הארץ, ותוליכנו כמיעוט לארצנו, כי אל פועל ישועותיך, ובאנו בחרת וקרבתנו לשמך גדול, סלע באמת להודות לך ולכך באהבה. ברוך אתה אדוני, הבוחר בעמו ישראל, באהבה. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, בשיננתם לבניך, ודיברת בם, בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך, ובשעריך, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים.
Ani Adonai Elohechem. Adonai Elohechem, Emet. When our ancestors beheld these truths, they proclaimed, among all the gods we can name, who can compare to the one beyond naming? Among all the qualities we can label, number, mark, and measure, who compares to the mystery at the heart of reality? Mi chamocha ba'elim Adonai, mi kamocha nedar b'kodesh, Norateinu lo sefele, Norateinu lo sefele, שירה חדשה שהוא גאולים, ושמך על שפתיים יחד כולם, הודו והמליכו והמרו, עליינו לעולם ועד, יאי ביי בים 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 יא ביי ביי בים בם, יאי די די בים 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 יא ביי ביי בים בם, יאי די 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 יא ביי ביי בים בם, יאי די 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 יא ביי ביי בים בם. צור ישראל ומה בעזרת ישראל, עובדי קידומך יהודה וישראל, גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל, ברוך אתה אדוני קהל ישראל. We rise for Amidah. אדוני שפתי תפתח ופי אגיד תהילתך, ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון, כומל חסדים טובים, וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניכם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני מגן אברהם בעזרת שרה, אתה גיבור עולם אדוני, מחיה כל אתה רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מקלקל חיים בחסד, מחיה הכל ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, בי חמוך פעל גבורות, ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות הכל, ברוך אתה אדוני מחיה הכל. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, הכתוב על יד נביאך, וכרזה אל זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות, מלך כל הארץ, כבודו.
Adonenu Madir Shimcha bechol haaretz. Baruch Kivod Adonai Bimkomo. Echad hu Eloheinu Hu Avinu Hu Malkeinu Hu Moshienu Vehu Yashmienu Berachamav Leinei Kol Chai Ani Adonai Elohechem Yimloch Adonai le'olam Elohai Yitzion Ledor vador Hallelujah Ledor vador Ledor vador Ledor vador Ledor vador Ledor vador Nagin God lecha Ledor vador Ledor vador Ledor vador Ledor vador Ledor vador Nagin God lecha ולנצח נצחים קדושת כנקדיש קדושת כנקדיש ושיקך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד לדור ודור Ledor vador לדור ודור Ledor vador לדור ודור נגיד גד לך לדור ודור Ledor vador לדור ודור Ledor vador לדור ודור נגיד גד לך ברוך אתה אדוני האל הקדוש. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת מקדשי שביעי שבת כולם ישבעו ויתענגו בטובך שבת ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת והשביעי רצית בו וקידשתו שבת עמדת ימים אותו קראת שבת ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת זכר למעשה וראשית. The great pianist was asked, "How do you handle the notes so well?" The artist answered, "The notes I handle no better than many pianists, but the pauses between the notes, that is where great art resides. In great living, the art may be in the pauses. Shabbat is that pause between the notes." Baruch atah Adonai mekadesh haShabbat. Adonai, our God, many are the evasions and deceits
which we practice upon others and upon ourselves. We long to speak and hear truth only, yet time and time again, from fear of loss or hope of gain, from dull habit or cruel liberation, we speak half-truths, we twist facts, we are silent when others lie, and we lie to ourselves. But we stand now before you, and our words and our thoughts speed to one who knows them before we can utter them. We know we cannot lie in your presence. May our worship teach us to practice truth in speech and in thought, not only before you, but before our fellow human beings. ברוך אתה אדוני, שותך לבדך בין נעבוד, מודים אנחנו לך. Modim anachnu lach, to you we give thanks. Giver of life and all good gifts, grant us also wisdom to use only what we need, courage to trust your bounty, imagination to preserve our resources, determination to deny frivolous excess, and inspiration to sustain through temptation. ברוך אתה אדוני, הטוב שמך ולך נאה להודות. שים שלום, טובה וברכה, חן וחסד ורחמים ורחמים עלינו ועל כל ישראל ועל כל ישראל עמך, ברכנו יוצרנו כולנו כאחד באור פניך, כי באור פניך נתת לנו אדוני אלוהינו. Sim shalom. שים שלום, טובה וברכה, הן וחסד ורחמים ורחמים עלינו ועל כל ישראל ועל כל ישראל עמך, תורת חיים ואהבת חסד וצדקה וברכה ורחמים וחיים ושלום וחיים ושלום. Sim shalom. שים שלום, טובה וברכה, הן וחסד ורחמים ורחמים עלינו ועל כל ישראל ועל כל ישראל עמך. ואתו בעיניך לברך את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך. ברוך אתה אדוני המברך את עמו Israel Basharon. Take a moment for silent personal prayer.
עושה שלום, שלום במרומה, עושה שלום, שלום במרומה, עושה שלום, שלום במרומה, עושה שלום, שלום במרומה. הוא יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל אמרו אמן. הוא יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל יושבי תבל אמרו אמן. We continue with Seder Kriyat HaTorah, the service for reading Torah. אין כמוך באלוהים אדוני, ואין כמעשיך, מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני עוש לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. ברחמים היטיבה ברצונך את ציון, תבנה חומות ירושלים, תבנה חומות ירושלים. כי בך לבד בטחנו, מלך אל רם ונישא, אדון עולמים. כי מציון תצא תורה, כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני בירושלים. ברוך שנתן תורה תורה, ברוך שנתן תורה תורה לעמו ישראל מקדושתו. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, אחד אלוהינו, גדול אדוננו, קדוש שמו, גדלו לאדוני איתי, ונרוממה שמו יחדיו. לך אדוני הגדול והגבורה והתפארת והנצח והאון, כי
בשמיים ובארץ, כי קול בשמיים ובארץ. לך אדוני הממלכה, יביט נעשה לכל ראש. רוממנו אלוהינו, pistakabo la rabakadoshu, ramemano Eloheinu, pistakabo learkocho, ki kadosh Adonai Eloheinu. The very first pasuk, the very first verse in Sefer Vayikra, in the book of Leviticus, describes God calling Moses to tell him about all of the different offerings that need to be brought and how they should be done. The last letter in the word Vayikra, which means, and he called, okay, is written smaller than the rest. This last aleph in the word is written slightly smaller and slightly above the rest. So the question that at least those of us in Torah study spent some time on is, why is this letter shrunk? Why is it smaller? Right? And first of all, and then furthermore, why is the entire book of Leviticus called Vayikra, and he called? Most commentaries explain that Moses didn't want to make a big deal out of the fact that God called him and no one else, and therefore he wanted to use the same word without the last letter, Vayikar, okay, which would have given, still had the same meaning, but wouldn't have been as affectionate of a greeting. This shows great sensitivity and humility, and the humility that Moses had. Rabbeinu Yonah offers an insight into the humility and human nature by explaining that some people who feel that they are lacking in equality or in knowledge often compensate by lowering others, therefore making themselves seem like they're better by comparison. Moses, our greatest prophet and our teacher, right? He was the humblest because he was so confident in himself and in his abilities that he didn't need to lower others, even indirectly. But there's an even more blatant message Moses is sending us. The one letter that he chose to shrink was the Aleph, which is the first letter in the Hebrew alphabet. The very first thing that we have to realize is that even though Moses was a great person, he sought to downplay it by shrinking that letter. And yet there's another hidden hint for us in this word. The letter that is shrunk, Aleph, actually has a meaning as a word. It means to teach. The message being taught is clear. Right? The first and most important lesson in life is to recognize our egos